Bono a salono alongnok ni simi rasbari o tubujaka. Rasbari ni dugarlam kotor ni siriwo bono boi betharjaka. Olo bini a sakmang kwthaino duri bai khawui lama botok soperewi alongko tlangjaka. A borok wngkha riang sobani nayok Ratanmani. O hayungo jephru Allied Power by Axis Power ni bisingo uli hayung soba eba Second World War soba nangui tongo. A jorao Tripurao kaisa kotorma soba nangui thangka. A soba wngkha riang soba. Riang rokni sordar rokno Chaudhary hino. Jomidar rok haino o Chaudhary rok kwbangma sebsab mano. Borokni bisingo kwbangkok Chaudhary no tongkosong tongnai riang poroja rokno saknangya satok pitok khlaio. A molo tongkosong tongnai riang rokni manthai soktani kok thilaima thanglaima kok kaham haimya kok rok bebakno o Chaudhary rokni yaktui khlaino Maharajani aro soguio. Haiki Chaudhary rok bai satok pitok khlaijakmani kok rok bubagra saimanya. O mahajorao no riang rokni ojama wngui bwskango phai basa phaikya Ratanmani nuatiya. Ratanmani sabo abono saimanani sigang riang rokno satok pitok khlainai Chaudhary rok sabo abono sigang saimanlaiyano. Bubagra Birendra Kishore Manikoni molo bini bihik Maharani sak haimya klai tongphuru amoni riang mungui khoroksa oja bono nai sak hamrakha. Aboni bagui bubagra Birendra Kishore a ojano sajagui sokad rwkha. Boni logi logi bini takhung bukuk songnobo hapangni kotor sebsab rwkha tai borokno Chaudhary mungui upadi rwkha. Abo bai a Chaudhary rok Udaipur, Amorpur, Bilonia tai Sabrum division amsaini riang porojarokno khajana thumnani bisar khlainani abo hairokni sebmankha bubagrani thani. A Chaudhary rokni bisingo Bogafani Khogendra riang Amorpurni Tirthorai Chaudhary, Udaipurni Bijoy Chaudhary tai buphaiyung Rajprasad Chaudhary ni bumung phalang phalangkhe nukjago. Tongkosong tongnai riang porojarok Chaudhary rok bai satok pitok khlaijagui tongphano bubagra khorbai hachal wngma bai tai bigra bial wnglaima bai bubagrani thani thangui yabo a kogrokno sainai kwrui. Abono karibo tongkosong tongnai porojarok bubagra bai malaina phano phacha klaisa khe malaimanya. A jorao riang rokni kok khnanani bagui bubagra khoro Maharajani khoroksa representative misip pod songjak tongo. Apurborokni misip wngkha Thakur Harchandra Dev-Burma. Haifano gami amsayo Chaudhary rok tongma bai o misip pod songjak tongnai rok kwrui bai baksano hwnui mano. Tongkosong tongnai riang porojarok Chaudhary rok bai satokjagui tongphuru borokni bwskango ojama wngui phai basa phaikya Ratanmani nuatiya. Ratanmani sabo hwnkhe tabukni Bangladeshni Chottogramni Ramgarh upojilani Dewan Bazarni khoroksa sonnasi wngkha Ratanmani nuatiya. Buphani bumung Nilkamal nuatiya. Borok bupha bwsano sonnasi khnai kolok narago gotogo Rudraksni mala kano. Bini bihik bebagui khorokba tongo. Aboni bisingo bini bihik khoroksa riangjak. Bo nuatiya wngma bai tai bihik riangjak wngma bai nuatiya bai riang hodani kwbangma borok bono chajagui bini sisho wngbaio. 1937 bisini puila bwkhago Ratanmani Chottogramni kutului Bilonia ganani boga phao phai nok tangui tongphaikha. Bo aro kaisa mutai nok tangui kwbangma borok rokno bini sisho habrwkha. Bini sisho rok sidibo nungo. Abo haikeno kwbangma sisho nanai rok bangkhe Notun Bazar ganao kaisa ashram khulokha. Ulo Dumburo Premtol ashram Samuksora Dokhin Maharani omahai thai rogobo ashram khulokjakha. Kwbang riang rokno karibo nuatiya rokbo bini sisho wngkha. Bisi burum burum no hangrani salo tirthomugo terungo. A tero thwi thangjak borokni bekereng khibima jagao Bangla hani Bangali Brahmon rok phaiui aro mantro pat khlaiui kwbang rangri rok mano. Ratanmani ni sisho rok riang Chaudhary rok bai kwthalaiui a Bangali Brahmon rokno rwkhlai rohorui borokno aro mantro pat khlaio. Aro je rangri manmani abono Chaudhary rok bai bagui laio. Phia rang baglaimano twiui Ratanmani ni sisho rok bai Chaudhary rokni bisingo kok banglaikha. Chaudhary rok Agartalao phaiui Maharajani dorbaro Ratanmani ni mungui complain khlailakha. Ratanmani kwbangma lukurokno twiui bubagrani kok khwnaya wngui tonglaikhanai. Chaudhary rokni a kokno puito chawi Maharaja Ratanmani nuatiyano romui Agartalani alongnogo chobui tonphaikha. Phiaba Ratanmani kharui jail ni yogui phaikha. A patimongo sipai rokni kisasuk yak tongna hwnui hwnjago. Ratanmani alongnokni khari thangma ulo Bogafani bini nok sewi tirthomugo tongwikha. 1939 bisini September talni simi Second World War soba nangnani siango
Tripura habang sobani molo samung nungmungni bial kerikhe tonna bagui hasteni kwbangma thayo godaun senamui kwbangma sathairo rungui painarago. Abagui Udaipur, Omorpur, Bilunia tai sabrumni kami amsayo samung nungmungni bial ongo. Ditio bichjudo eba World War II sobani molo Tripura hao tamo ongkha abono kahamke saimana bagui norok o video naimano. Azorao samung nungmung pairungui narakmao Chaudhary rokno no barjar jakha. Chaudhary rok samung no black khlai phalma bai samung rok bialo klaikha. Riang rok Chaudhary rok bai satok pitok khlaijakmani yakni katina bagui Ratanmani no bwskango tonui daseng tüiui basalakha. Omo haijorao Ratanmani ni sisyorok kwbangma thayo dharmogula swnamui masaya manungya bialo klaijak lukurokno samung rok bago. Ratanmani ni sisyorok Chaudhary rokni nogo soprobui aroni samung rokno borokni dharmogulao tubui tonphaio. World War II sobao Allied Power eba British rok Burmao soba chenai uslui ma tongkha. British hapang afuru Maharaja Bir Bikram Kishore Manikono rangri tai sipai rok redi hinai subasu sano. Tripura hapang British rokno subana bagui kami amsani lukurokno talangui sipai ni samungo thepayo tai hasteni kwrung thayo sipai rokni tongthainok swnamjago. Riang rok tongmani kami ni borok thumnani samungo Khogendra Riang Chaudhary songno barjar jago. Phiaba kamini riang rok Khogendra Chaudhary songni kok khanala liya. Kok thasa bai sana thangke sobani bagui kami o borok thummani a samung Khogendra Riang Chaudhary song borok thumui manliya. Abhaijorao bubagra wansogo Khogendra Chaudhary no borokni hodani rai pot chongui rikhe bini kok khanabayane hinui. Rai ingkha riang hodani jotoni sai kusukni pot. Agini raja tui hinkhe khoroksa rai pot chongjak borok thiasak tai khoroksa borokno rai pot chongui manya. 1923 bisio riang sordarok borokni rai niti rai thima ulo Sri Devi Singh Sapia Chorkhi no rai podo chonglajak tongo. Bo kwthang tongtutui no Maharaja Khogendra Chaudhary no rai chongma bai lukurok chajaklai liya. Rai pot chongjakma bai Khogendra Chaudhary taibo projarokno satok pitok khlaikha. Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko haino hai rai Khogendra Chaudhary bai Udaipurni Krishna Prasad no sobani bagui riang siklarokno tubuna bagui presarui tongkha. Phiaba Chaudhary rok apurubo riang rokno talangui manliya. Khogendra Chaudhary song borokni sayano phuina bagui Maharaja no omo hai hinui tatal kok sapaikha. Sobani bagui riang siklarokno borok thumthani Ratanmani song borokni samungo kasuo hinui. Chaudhary rok Tripurani alka projarokno bo riang rok bubagrani dagi mani kok khnaya hinui tatal kok piri tongkha. Tripura hani hasuk kami amsayo tongnai lukurokni thani kolsa eba kolni gulidai kokjaknai agini silai tongo. A silai rokno tüiui no riang rok sopropnani tiar onglai tongkhana hinui hinjago. 1943 bisini Sravan talo bubagrani thani omo hai hinui koktumaro horjakha. Ratanmani ni tüidul mungbai riang rok belano kirime singsa ongui tonglaikha. Borok je phurufano bubagra hapangni sakao hayakheba tongkhosong tongnai lukurokni sakao soprobui mano hinui. Khogendra Chaudhary bo boga phani simi omo hai kokno bubagrani thani kokton rohoro. Udaipurni Chaudhary rok bo hai hinui bubagra khoro kokton rohoro. Soba khlainai riang rok Omorpurni Pansora, Tuisora tai Hajasora, Udaipurni Tuimasora, Monasora Chaudhary para tai Tuinani kamio kuthumlayo. Bilunia thanani bo mohai hinui koktumar horjago khorokni Chaudhary ni nok huk soba khlainai riang rok bai lutpat khlaijaka hinui. Abo hai kwbangma kokrokno khanaui Maharaja Ratanmani songno bubagra hapangni birudde no samung tanglai tongkhana hinui wansogo. Bo 1943 bisini Sravan talni chitham salmario riang soba khlainai rokno mesena bagui eba romui tubuna bagui Lieutenant Nagendra Deborma no Udaipuro thangnani dagikha. Bayapsong riang sobani laibumani kongrok asukbai payakho aboni tai khaksa video tubui phainai tai kaisa video wo tinini bagui asunung sinai jotono no hambai.